Le vawizan hin ei thupui ding chu sandamna hi lunginsietna lei chau a nih ti a ni ding a na. Pathien thu lo ngaithla ngei ei tih. Korinth khuo mihai kuoma tirko Paula lekhathawn pakhatna bung 2 chang 7 chang 8. Pathien thuruk le thuvar inthup chu kan hril lem hlak a nih. Thuvar inthup ei ropuina dinga Pathienin khawvel um hmaa a ruot lawk ta chu. Chu chu hi khawvel roreltuhai hrim hrim hin an hriet nawh. Hrehai sien chu ropuina Lalpa chu hemde naw ni hai. Pathien thu dang lo ngaithla nawk ei tiu. Efesi bung 2 chang 8. Ringna leia lunginsietnaa sandam in nih. Nangnia inthoka suok a ni naw a, Pathien thilpek a nih. Thil thaw lei a ni nawh, chu naw chun mi'n uong rawi an tih. Galati bung 3 chang 11. Chun Pathien mithmuin tukhawm dan leiin thiem chang an um naw ti an lang zing a nih. Mi fel chu ringnain hring a tih ti a ni si a. A thu thienghlim ei tiemhai ei renga chana Lalpan mal mi sawm pek raw se. Sandamna chungchanga hin inchuktirna dik lo a hung pieng ta tlat el a, Kristienhai laia. Chu chu hi cross thuruk puong suokna hmang hin siem ṭhat a ngai a. Zani zan khan tlan ei ni danhai, Eden kawtkhar hawng a lo ni nawk danhai, a ring nuom le ring ngam taphawthaiin sandam ei ni theina dinga cross thilthawtheina, Krista thina le thonawkna hmanga sandamna kawt a hawng thu ei inchuk ta a. Chu mi ringna lei chau chun lunginsietna sandam ei ni ding ti dam ei hril a. Amiruokchu chu chu Setan chun a isik ta tlat el a. Isu Krista thina le thonawkna lei chauin Pathienin a mi sandam a nih ti mi'n a lo ring a, a suol a lo sim a, a lo piengthar pha tlat elna kha Setan khan a theida ta em em el a. Pentecost nia Thlarau Thienghlim a hung tlung khan Peter ngei khawm chu sukvarin a hung um a. Isu Krista inhemde ngei kha Pathienin Lal le Sandamtu dingin a changtieng panga a chawimawi ta. Ama hming lei chauin suol ngaidamna ei chang a nih ti a hang hril khan mi khan piengthar ur ur el. Chu thu ring lei chau chun hi ringna hin thil hi a thaw thei nawk taluo a. Mi suol tak khawm a siem ṭha thei a. Tuolthat hmang khawm mi ṭha taka an suoktir thei a. Uire chinghai, zu ngawlveihai, drugs ngawlveihai khawm hi ringna hin a sukdanglam vawng thei a, a power a hrat taluo a. Setan chun iengtin am thaw tang ka ta tiin sandamna lampui chanchin hi mi ringna indik lo an ring theina dingin a kei ṭhuoi suol ta a nih. Chu chu tawi thei ang taka hang hril tum ka ta. Cross hma tieng pang kha chun dan zawm leia sandam ei ni a, a hang ti tir ta a Setan chun. Ran thisena inthawina lei dam, sertan lei dam, an Sabbath ser lei dam, khang dan le thupek an zawmna lei khan sandam an ni a. Chu chu sandam an nina dingin a ṭul tlat a nih. Amiruokchu kha kha Israel nauhaiin an tlin tak naw leiin Isu Krista cross-a thi a lo ngai ta a, an ti a nih. Ka thu hril hi ngun em emin ngaithla ro. Hi Pathien thu hi hlemna popoa hlemna hrat tak pawl a ni tlat hi inchuktirna hi. Israelhai khan dan chu zawm thei sienla, Isu thi a ngai naw ding, an ti a nih. Chun mihriemhai chun dan chun zawm thei tak naw leiin thuthlung hlui huna Isu Krista chu cross-a a thi a hung ṭul ta a. Cross-a Isu a lo thi inthok khan dan zawm a ngai ta naw a. Lunginsietna sandam ei ni an ti a ni chu. A awm ang khawp ela ni sienlakhawm Pathien theida zawng tak inchuktirna a ni ding a nih hi thu hi. Cross-a Isu a thi inthok khan dan zawm a ngai ta naw a. Cross-a inthok kha chun lunginsietna sandam ei lo ni ta, an ti hlak a nih. Chu inchuktirna chu a ṭium em em a, bu a tur phul an hril ang a nih. Bible-a kal tlat a nih. Ei Bible chang tiema khan Pathien mithmuin tukhawm dan leiin thiem changin an um nawh ti a ni a. Cross hma tieng a ni amanih, cross hnung tieng panga a ni amanih, dan zawm ṭhatna leia sandamna lampui hi Pathienin ni khat chau khawm a la hawng nawh. Kar khat khawm a la hawng nawh. Thil thaw ṭhat le dan zawm ṭhat le ser tan lei amanih a, sandamna hi Pathien hin a la ruhman naw reng reng a nih. Iengtin am Timothe thawn hni bung 1 chang 9-a a lo hril? Lo tiem ruol ei tiu, one, two, three. Ama chun ei thilthawhai ang ni lovin, ama ruol le a lunginsietna ang lemin a mi sandam a, kona thienghlimin a mi ko bawk a. Chu lunginsietna chu cross-a inthokin a hung inṭan taphawt a. Ka tiem indik am? Ka tiem indik am? Chu lunginsietna chu tiem ruol ei tiu. Leilung insiengna chu hun hrim inṭan hmain Krista Isua chun pek a ni tah. Cross hma tieng kha chun dan leia sandam an ni a, dan an zawm a ngai a. Nisienlakhawm an zawm thei ta naw leiin Isu hung thi ta a, lunginsietna sandam ei nih hang ti chu Pathien thu le an kal tlat a nih. Hi inchuktirna dik naw zie hieng hin hang hrilfie ta inla. Israelhai khan dan chu lo zaw famkim thei sienla, Isu thi ngai naw a tih hang ti hin, Pathien thu hi a mik a mak an la paw nawh tina a nih. A tukhawm mimal ka va dem nawh, an chuktirna indik naw laia hi ka va dem chu a nih. A poi taluo. Israel nauhai le thuthlung hlui mihai khan Pathien dan chu ieng ang khawm an zawm famkim thei sienla khawm, dan zawmnain sandamna a pek thei nawh ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Amen. Dan zawm famkimna hin sandamna a pek thei nawh. Hebrai bung 9 chang 22-a khan, thisen suok lovin, iengtin am a tih hril zawm thei ei um am? Amen. Suol ngaidamna reng reng a um nawh. Chuleiin thuthlung hluia mihai khan Sabbath khawm lo ser ieng ang sienla khawm, thu sawm pek hi ieng ang khawm an lo zawm famkim sienla khawm, dan zawmna leiin sandamna an hmu thei naw reng reng. Voi khat chu hi chanchin hi khaw pakhata kan hril tlang tawl an nawm e. Mipui hmaa hril tlang dingin an mi ti a. Chairman umin, kan ruolpa pakhat ka khingpuipa chun, cross hma tieng kha chun dan zawm a ṭul a, dan zawm a ngai a, chu chu an ta dingin sandamna a nih. Noa hun lai kha chun lawng tuk kha sandamna a ni a. Abraham huna kha chun sertan kha sandamna a ni a. Mosie huna kha chun ran thisena inthawi kha sandamna a ni a. Isu Krista hung ding khan Johan kuoma baptisma inchang kha sandamna a ni a. Isu Krista thia tho nawk kha chun ringna leia sandam an ni a. Tu ruok hin chu Isu Krista hminga baptisma hi sandamna a nih tiin a hung inchuktir a nih. Mak ka ti khawp el a, chu chu in ring dan tak tak am a nih tiin kan dawn a, ni e ti. E hiu. Bible ka tiem dan le a van ang naw de. Noa hun lai khan lawng tuk kha sandamna lo ni ta sienla, Noa kha vanram a tlung phat le lawng tuk kha a sung ding tina ning a ta. Sandam a nina san kha. Abraham huna khan an ser hmawr tan kha sandamna a lo ni ngai chun, vanram an tlung huna keini chu kan ser hmawr tan leia sandam kan nih tiin an sung ding a na. Nuhmei lem chun sertan ding kha an nei nawk naw nghal a, sandam an ni ve thei naw am a nih ning a ta. Mosie huna ran thisen leia sandam lo ni ta sienla, vanram an fe phat le an ran thisen leia sandam ning an ta, sung an ta ran kha. Baptistu Johana kuoma a hun laia Johana baptisma leia sandam an ni chun kha kha sung bawk an ta. An sunghai kha a van ang naw tawl awm de. Kei ka Bible hriet ve a chun, a sung taphawt chun Lalpa chu sung raw se ti ziek a nih, ti kha ka hang hril ve ta a. Sertan amanih, lawng tuk amanih kha, Thuthlung Hlui hun lai khan a poimaw naw a ni nawh, a poimaw a nih, Pathien thupek a nih. A Amiruokchu sandamna ruok chu a ni nawh. Chu chu lo en chieng ta inlang. Noa hun lai khan, ringnain Noa kha Pathienin lawng tuk dingin a hril a. A sunghai popo sandamnan lawng a tuk ti ziek a nih Hebrai zieka. Amiruokchu, chu chun Eden bawsietna laka inthawka sandamna ni lovin, tuilet ding laka inthawka inhumhimna a ni a. Pathien an ringna fiena dinga thupek a ni a, a poimaw em em. Amiruokchu lawng a lo tuk hnung khan, sandam a lo nina kha chu Ararat tlanga lawng an nghat char a, an ring Pathien Messia hung ding, chu Pathien Naupa thisen ngei chun tlan ei ni ding a nih ti Pathien hriettirna an lo dawng ta ang ngeiin, an ring a nih ti inlangtirnan ran thisenin an inthawi nghal a. Chu beramte an that chun Calvary Cross-a Pathien Naupa lo la hung thi ding a nih. Chumi lei chau chun sandam ei ni ding a nih ti kha an lo tarlang a nih. Amen. Chuleiin hi cross lo entirtu a kha an ringna tarlangna lem kha, an thilthaw kha ni lovin an ringna lei lem khan, an ring Krista thisen lei lem khan, Adama inthawkin vawisun chen hin mi popo hi Krista lei chauha sandam ding ei nih. Hallelujah! Mosie khawm kha lo en ve nawk ta ngei ta. Hebrai bung 11 ei tiem chun, ringnain Mosie chu hung puitling hnung khan Pharaoa naunu naupa inbuk chu a nuom naw a. Sawt naw te sung suol inhawina hlimpui nek chun Pathien mihai le suknawmnat tur a thlang lem a nih. Chu laia ei hril tlangna chu hang hril tlang nawk lawk ei ta. Ka ruolpa chun, Mosie hai kha chu thuthlung hlui huna mi dai an na. BC tam tak hma tieng khan an thi ta a. Isu chu AD 31-a a thi chau a. Isu a hmu man ve naw reng reng, Isu leiin sandam a ni phak naw a nih a tih. Abraham hai khawm. Amiruokchu Bible chun iengtin am a lo tih? Krista an hmusitna chu Aigupta ram rohai nek chun hausakna ropui lema a ruot a. Lawmman pek ding chu a thlir hlak leiin, ringnain lal lungsen chu ṭi lovin Aigupta ram a maksan a. Hmu thei naw Pathien chu a hmu leiin a tuor fan fan a nih a tih. Mosie khan ringnain Krista an hmusitna kha Aigupta ro popo le chawimawina nek khan a ngai ropui lem. Chuleiin chun Pathien mihai le sukrimsit a thlang ngam a. Kum 150 sung chauha sawt naw te a suol inhawina hlimpuitu Aigupta rama Pharaoa ngirhmun hluo nek chun Isu Krista leia sukrimsitna tuor hi a lo thlang a ni a. Hmu thei naw hi a lo hmu dai ta. Thuthlung hlui mi popo hai khan Adama inthawk khan Calvary hi an lo beisei tak a nih. Hallelujah! Hi taka naw hi chun Pathien ngaidamna a um thei ta nawh. Cross thu chau naw chu ka sung thei nawh, Paulan a lo ti a. Chuleiin Mosie khan ringnain Aigupta ram a maksanna san kha Calvary Cross hi a lo nih. An leh Abraham khan Isu a hmu pha nawh ei lo ti maw? Lal Isu khan iengtin am a lo ti a? Johana bung 8-a Lal Isu a hung khan, in thlatu Abraham kha ka ni hmu dinga ruot a ni a, a hmu ngeia a lawm em em a, a tih. Nang kum 50 khawm la ni lo pui che. Abraham i hmu chieng maw tiin lunga deng an tum el a. Abraham um hma khawmin ka um ta, a tih. Amen. Khawlai am Abraham an Isu Krista hmu? A naupa Isak maicham chunga an hlan lai khan, a tih Jakoba chun. Moria tlanga i naupa neisun kha hlan rawh a hung ti ta el a. Hebrai bung 11 chang 17-a khan, ringnain Abraham chu fia a um khan Isaka chu an hlan a, thutiemhai lawm taka changtu chun a naupa neisun chu an hlan a. Isaka hin in thlahai tieng an tih, an ti ang ngei khan, Pathienin mithi laia inthokin a kei tho thei ti Abraham chun hriin, tekhinnaa hril angin Isak chu a hmu nawk ta ngei bawk a. An hlan tak taka maicham chunga khan, ni danga ran an hlan ang char khan, ran a sunhlum ding ang char khan ang sunhlum tum tak tak a. Abraham lungrila chun Isak kha a sunhlum der ta, a tak takin. Nisienlakhawm Pathienin, i naupa Isak kha iengtin khawm thaw naw rawh. Ka thu i awi tak leiin, tuhin chu i naupa neisun khawm mi pek inro naw leiin, ka thu hi i ring takzet a ni ti ka hriet ta a nih, a ti nih. Thuthlung hlui huna khan mihaiin iengtin am sandamna an lo hmu? Misuol chun a suol laia beram a hung kei a ṭul. Chu chu a ni naw chun hretu pahni pathum thuin lunginsietna ṭhang loa lunga deng hlum nghal ding a ni tawp dan thua pumpelna a um nawh. Lunga deng hlum an ni vei chun an taksa chau ni loin an thlarau khawm chatuona dingin a bohmang ding a nih ti Isu Krista hung phat le ti kha an hriet chieng nghal a. Chu chu an ngam si naw lei khan Cross thisen thilthawtheina leia hniem changna kha an mamaw ve ta a. Isu Krista cross entirna dingin beramte hmelhem naw an hung kei a, beramte lu chunga kut nghatin an suol an puong a, beram chu an that ta a. Chu beram chu misuol chun ama kut ngeiin a hang sun hlum a. Beram thisen a suok a, a hrang a hang chak char khan, kha misuol lunga deng hlum ding pa kha lunginsietna leia ngaidam a nih. A thlawna thiem inchangtir a ni a, mi fela puong nghal a ni a, fel si naw kha fela tiem a ni ta a. Chu chu ringna leia mi fela inbuk ei ti, ei lo inchuksuk dan a chu a ni ta a. Ieng lei am a na lunga deng hlum kha a pumpel? A thisen suok aia khan beram thisen a suok mi a ni nawm. A thi aia thi a um mi a ni nawm. Chu chu a ni lei chun hi hi deng hlum thei a ni ta naw a. Misuol kha ni sienla khawm mi fela puong a ni tawp el a nih. Chu chun iem a na lo entir ei ti chun, nang le kei hi misuol ei ni a, dan tieng panga inthawka inkhiein misuolhai thiem chang thei ei um naw a. Chatuona boral el ding ei ni a, ni sienla khawm Isu Krista chu Pathien beramte chu cross-a ei ta dingin a hung thi tak lei khan, chu chu misuolin ka ta ding a nih, Krista hi keima leia, tia ama aiawha thi dinga Pathien beramte thienghlim ka suol Isu ka bel hla phuoktuin a ti ang khan, ei suol popo kha inpuonga thupha chawia inlamlet a, sima Krista kuom tieng ei inhlan char khan, hi Krista thina hi Pathienin ei thina anga a mi lo inbuk a, misuol si kha mi fela a mi lo puong ta a nih. Hallelujah. Chuleiin chun dan zawm leia sandam ni lovin, chuong ang taka lunginsietna dawngtu thiem inchangtirhai chun dan kha an zawm lem el ta a nih. Abraham ringna chu a felna ruot a nih ei ti si a, chu chu iengtizie ngai am ni tang a ta? A sertan hmain amanih a sertan hnungin tu am a mi dawn thei? A sertan hmain a nih. A chieng am? Sertan leia sandam ti kha chu khel mu hlum a nih. Sertan hin sandamna an chawk zo nawh. Chuleiin chun Pathien a ringna lei lemin, Pathienin an hun laia thaw dinga a ruohman le a thupek taphawt kha an zawm el lem a ni a. An zawm hma dei khan a neka hmasa lem chu Pathien an ringna kha a ni lem. Hallelujah! Chu chu vawisun khawm hin ei mamaw tak lem chu a nih. Fe pei ei tih. Ei thlatu Abraham chun a naupa Isak maicham chunga an hlan lai khan thilthaw leiin thiem a chang a ni naw am a ni? Iem a na thilthaw chu? Isak-a inhlan rawh a ti khan Isak an hlan tak tak. Chu chun Pathien a ringzie a hung tar suok. Pathien kha ring ta naw sienla an hlan reng reng naw ding. Thi ta hnung khawm ni sienla a kei tho nawk thei ti kha a ring phak tlat. Chuleiin chun an hlan ngam a nih. Chu a ringna lem chu Pathienin a felna a ruot pek ta. Awle, chuongchun sandamna hi thuthlung hlui hun amanih, thuthlung thar huna a ni amanih, ringna leia lunginsietna sandam ei ni ringawt. Vawisun khawm hin hieng ang inchuktirna hin a mi la chi buoi a. Chu chu a ni lei chun kum 100 hnung zet Kristien ei ni tak hnung hin Mizoram Kristienna hi a sawngnawi a nih. Ei lama ei hlim a ṭha. Nisienlakhawm ei nungchanga ei nuna diknahai, thienghlimnahai, felna dam ei ra suo si naw a. Ei ra suo si naw a. Ei duam ngai zingin ei duam a. Ei hmasiel ngai zingin hma ei siel a. Mi ei itsiek ngai zingin ei itsiek a. Ei hnam ang angin ei hnam nawk zing a. Nun sungril a ṭhu naw ei Kristienna hin niin an lang. A san chu ei inchuktirna indik naw lei a nih. Cross hma tieng kha chun Pathien thupek dam zawmhai la ngai a. Nisienlakhawm Isu cross-a a thi tak hnung chun a ngai ta naw a. Lunginsietna sandam ei ni ta, lunginsietna huna ei um ta, dam ei hang ti a. Lunginsietnahai hi um naw hun nei damin ei hang hril thla rawk a. Pathien lunginsietna hin um naw hun a nei am? Adama hun a inthawk khan Pathien lunginsietna hi mi popoin an mamaw an nawm a nih. Bible-a chun vanhnuoi mihriemhai laia a mi sandam ding hming dang reng reng a um nawh a ti a. Lawng tukin a mi sandam thei nawh. Amiruokchu sandamna khawpa Pathien ringtu Noa khan a hun laia Pathien thupek taphawt kha a zawm el lem a nih. Amen. Chuong ang peiin ringna sandamna khawpa Krista-a ringna lo nghattu Abraham khan a hun laia Pathienin dan le thupek zawm dinga a hril taphawt kha lawm takin a zawm el lem a ni ta a. Amen. Chuong ang bawkin vawisuna sandamna dawngtuhai hin ei thilthaw lei ni lova, a thlawn ela mi fela inbuk ei ni ti ei hang hmu hin ei lawm taluo a. Chu ei lawmna inlangtirna ding chun ei ring Pathien ei hmangaina tar suoknan a dan le thupek hi lawm takin ei zawm el a nih. Hallelujah! Thilthaw leia sandamna khawlai khawm Bible-in min chuktir naw hrim hrim. Chuleiin chun cross hma tieng a ni amanih, cross hnung tieng a ni amanih, ringna leia lunginsietna sandam vawng ei nih. Amen. Chuongchun an ziek ang khan a sung taphawtin Lalpa sung raw se. Hi ang hin tekhi thu hang hril ka ta. Hi hi lai hi cross lo ti ta inla. Hi tieng pang hi cross hma tieng, hi tieng pang hi cross hnung tieng lo ti ta inla. Hi tieng pang hi thuthlung hlui tieng, hi tieng pang hi thuthlung thar tieng lo ti ta inla. Thuthlung hlui huna mi Adam hai, Abraham hai, Mosie hai, hang popo hai, Noa hai khan ringnain Calvary chu hma tieng pangin an hung thlir a. Ei hriet thiem am aw? Iengtik ni am chun Isu Krista Pathien Naupa hi misuolhai intlan dingin hung pieng a ta, ei ta ding cross-a a hung thi ding a na. Chuleiin chau chun Pathien le inrem nawk ei ta. Paradis-a hringna thing ei fak nawk thei ding a nih ti kha nghakhlai em emin Messie hung pieng ding kha an lo thlir vang vang a nih. Hla taka inthawkin chibai an lo buk lawk ta a tih. In hriet thiem am? Anni han hi tienga inthawkin Calvary kha iengtik amanih Isu Krista thi ding a nih ti an hung thlir a. Eini han hi taka inthawkin a thi ta tiin ei thlir let ve nawk a. A laia ei intuok ta a. Anni han ringnain thil hung tlung dinghai thlirin, anni hun peia Pathien dan le thupekhai chu an lo zawm pei a. Chu an thupek chu sandamna ni lovin, Pathien an ringzie tar suokna a ni lem a. A thupek taphawt zawm nuomna khawpin Pathien an lo ring tak lei khan, tlantu hung pieng ding Messie hung ding chu nghakhla takin an lo thlir a. Ni tinin Pathien dan le thupekhai chu zawmin, Pathienin thaw dinga a ti taphawt le a hril taphawthai chu lungawi takin an lo zawm a. Chuleiin chun Krista kha mit lawngin Calvary kha hung hmu pha naw sienla khawm, ni tina biekbuk rawngbawlna ran thisen le zing le zan tienga rawngbawlna an neina khan Calvary chu inchuktir zing an ni a. Chuleiin thlamuong takin chuonghai chu ringna neiin an thi a. Keini khawm chuong ang chun Isu Krista cross-a a hung thi ta tiin, 2016-a inthawkin Krista thi ta kha ei va ringsan ve a. Chu Isu Krista ei ring a nih ti suklangna a chun, Pathienin ei hun laia dan le thupek a min chuktir popo chu a rengin ei lo zawm ve ta el a nih. Hieng ei dan zawmhai, ei chawlni serhai, ei kuva fak nawhai, ei dumzil hawm naw, ei kuva fak naw, ei vawksa fak nawhai hi sandamna a ni naw a. Chu Isu Krista lunginsietna leia a tlawna thiem inchangtir ei lo ni zie hre chiengtu le lawmna leia piengthar han, Bible-in thaw naw rawh a ti taphawt chu lawm takin ei lo thaw naw a. Thaw ro a ti taphawt chu lawm takin ei lo thaw ta el a. Chuong ei thilthawhai chu ei sandamna ni lovin, sandam nauhai ei ni zie tarlangna a ni chau. Hallelujah! Pathien hi chatuon khawma danglam ngai lo reng reng a ni a. Sun ṭhenkhathai ta dinga dit khir viu le dit khir khan fik fawn viu. Thuthlung hlui tienga mihai ta ding chun Pathien khir tak, dan khir tak zawm dinga phuttu. Cross hnung tienga mihai ta ding chun pawmzam huo el, iengkhawm ngai ta lo anga lunginsiettu Pathien ang a ni reng reng nawh. Cross hma tienga mihai le cross hnung tienga mihai le a mizie hi a la pangngai zing. Isu Krista chu hma le, zani le, vawisun le, kumkhuo khawma pangngaiin um zing a tih ti a ni lem. Hallelujah! Khang thuthlung hlui huna mi popohai kha iengtin am an chanchin lo en ei tih. Hebrai bung 11 chang 13-a, chuong popo chu ringna neiin an thi a, thil tiemhai chu chang lovin, nisienlakhawm chuong chu hla taka inthawka hmuin an lo lawm ta a. Hnuoia hin mikhuol le khuolzin el an ni ti an lo inhriet ta bawk a. Hla taka inthawk khan Pathien Naupa thutiem, promise one a tia kha, an lo thlir a, nisienlakhawm an hmu hman nawh. Nisienlakhawm ringnain an lo hmu. Tita bung 3 chang 5 khan Paulan iengtin am a lo hril ve sandamna hi? Eini thil fel thawhai lei chu ni lovin a ti a chieng am? Siemtharna le sawpfaina, Thlarau Thienghlim siemṭhat nawkna chun a lunginsietna leiin a mi sandam ta. Hallelujah! Mihriem thil thaw hi samzai tiet khawm a ṭhang naw hrim hrim. Hebrai bung 13 chang 9 iengtin am a hril? Tiem ruol ei tih, one, two, three. Inchukna tinreng le inchuktirna mak tak len hmangin um naw ro. A va poimaw de. Inchuktirna ni awm tak, dik ṭha le fel ni awm tak len hmangin um naw ro tina a nih. Cross hma tieng kha chun dan zawm a ngai a, Sabbath serhai khawm a la ṭul a, sertanhai khawm a la ṭul a, thusawmpek zawmhai khawm a la ngai a. Chu chu an ta dingin sandamna a ni a. Nisienlakhawm chu chu an tlin tak naw leiin Isu Krista cross-a hung thi ṭul ta a. Hang ngaituo ta u. Isu thina hi an hril hnai vai khawp el. Israelhai khan lo zawm thei, lo famkim sienla, Isu thi ngai lo dingin an ngai. Nisienlakhawm ei Pathien thu chun leilung insiengtira that ta beramte kha khawvel um hmain thi dinga ruot lawk a lo ni dai ta. Peter lekhathawn bung 1 chang 19, 20-a mi hril a. Ama chu leilung insieng hmain ruot lawkin a um ta. Thi dingin. Chatuon Pathien remruotnaa suol man chu thina a ni lei tlatin, Pathien thienghlim thisen chau naw chun misuol a sansuok thei naw ding a ni si a. Chuleiin chun Israelhai chu Abrahama thla hnam 12 laia inthawka hung pieng el an ni a. Kha hma dai khan vana indona a lo um ta a. Chu van indona chun Lucifer le Isu Krista an insel a, Pathien dik lem ni an inchu a nih. Lucifer chun Pathien chu hmangaina nei lo nunrawng, dan khir tak hmanga mi awpbet hmang Pathien angin a lo thedar a, van mihai a hlem a, Evi le Adamhai khawm a hung hlem a. Chuleiin chun chuong popoa chun, tu him Pathien dik lem, tu him zui tlak lem, tu him hmangaina sip, Pathien indik lem chu ti hi cross hmanga puong suok a ṭul leiin, Pathien hin cross hi khawvel um hmain a lo ruohman ta a lo nih. Chu thuruk chu chatuona dingin a lo inthup hlak a. Tu ruok hin chu a mi thienghlimhai kuoma suklang a ni ta ti a ni chu. Pathien chu inpakin um raw se. Ieng hun lai khawmin dan zawm ṭhat leia sandamna chang tukhawm hril ding an la um nawh. Dan zawmna leia sandamna ti hi a hin Pathien thua hin a um naw hrim hrim. Lunginsietna lei chau a nih ti hi ei hriet ding a nih. Isu Krista thina hi Israelhaiin dan an zawm thei tak naw leia Pathienin a hung ruohman fawm a ni naw a. Israel hnam khawm a la pieng hmain, khawvel le hnuoi a la pieng hma khan Pathien chatuon remruota van indona popoa Setan le Krista inselna chinfelna dingin cross a lo buotsai sa ta a. Mihriemhai hi iengtik ni am chun la siem ngei ta, suola khawm a la tlu thei a, ditthlangna nei a ni ding leiin, suola lo tlu ta sienla tuin am mawphur a ta tia khan, Isu Krista chu thi dingin leilung insiengtir hmain a lo intiemkam ta a nih. Chu chu Johan khan a lekha zieka khan, Chanchin Ṭha Johan bung 1-a, a tirin thu a um, Logos a um. Chu thu Logos a ti chu Pathien a ni a. Chu Pathien Logos an ti a thua that dinga lo um chu a takin tisain ei laia a hung um ta a. Pa Naupa nei ropui angin a ropuizie ei lo hmu ta. Lunginsietna le thutakin a sip. Chu a tira thua um dan chu iengtin am i? Mihriem hi suola an lo tlu a ni ngai chun, tu hi am an aia thi nga ta ti hi keima thi lem ka tih tiin thi dingin, that dingin ruohman fel thlap a lo nih. Chuleiin chun leilung insingtira that ta beramte, a thisenin khawvel sandam raw se ti hla ei lo sak thei ta a nih. Pathien chu inpakin um raw se. Hi cross thu ropui taluo hi mihriem varna hin a ngaituo suok zo naw a. Pu Chawngkhupa hmangin Thlarau Thienghlim chun hlain a hung hril ta a. Mihriem, mihriemna hin a ngaituo suok zo naw, ka sandamtu i thuruk chu, a lo ti ta reng a nih. Chuleitak chun Israel hnamhai khawm khan an lo hriet thiem naw a. Kum 2000 zet Lal Messie Pathien Naupa sandamtu a hung ding an lo nghak a, a hung tlung a, an lo hei ta a nih. Aw le, hril ding a va tam de. Ei hriet ding chu cross hma tieng panga a ni amanih, cross hnung tieng panga a ni amanih, sandamna hi thil thaw ṭhata an nghat naw a. Krista thisen zara a thlawna lunginsietna leia sandam ei nih. Amen. Chuleiin chun a sung taphawthaiin vanram ei tlung phat leh, aw thisen, thisen hlu, van kawt mi hawng pektu, vanram ei tlung phat leh ei hla chuoi naw ding chu thisen, thisen ti hi a ni ding. Lawngtuk tieng kha lang phak ta naw a tih. Sertan tieng kha inlang ta naw a tih. Krista thisen chau naw chu suol ngaidamna um naw reng reng ti hi vawizan hin ka hril nuom a nih. Aw le, hi lunginsietna lei vawnga sandam ei nina thu hi hang hre chieng tawl inla chu, Kristien pawl hrang hi pakhat khawm a um ka ring nawh. Kristien po po hi hmun khata um khawm vawng ei ta. Pumkhatin Lal Isu ṭawngṭaina hi ei sukhlawtling ngei ding a nih. Nisienlakhawm vawisunin Kristien pawl hrang 33000 chuong a um a. A va rapthlak de. Sandam tum seng, inngei naw ṭha. Hi hi a poi ka ti taluo a nih. Chuleiin chun cross thuruk puong suok hi a va ṭul de. Hi cross thuruk puong suok hmang hin Pathienin Zoram Kristienhai a mi siem thar a nuom a. Pumkhata Isu Krista Isua mi siem thar a nuom a nih. Lunginsietna leia sandam umzie tawiten hang hril ta inlang. Hi mi tam takin dan le lunginsietna umzie ei hriet thiem naw a. Lunginsietna le dan hi inkal tlata ei ngaina hi an vet thlak a nih. Aw le, lunginsietna le dan hi an laichin dan tawiten hang hril ka tih. Lal tak naupain tuol a that ti thu hmang hin thu ka hril ta hlak a. In lo hriet ta el thei. Hi lal hi lal var tak a na. Mi tin chunga ro a rel dan hi rorelna inang ṭhapin a rel a. Mi lien an za chuong naw, mi chin an za chuong naw a, mi pasie a thlir naw a, mi hausa a thlir naw a, dan ang takin ro a rel hlak. Mi'n an inpak em em, nisienlakhawm a naupan mi a kap hlum ve tlat el. A naupa chu an man ta a. Dan ang taka rorel a ngai a. Dan ang taka ro an rel hnung chun jail-a khum a lo ṭul ta a. Chief Judge chun dan bu a hang keu chun, hieng ang thaw luina renga mi thathai hi chu kar ni hnunga khai hlum ding ti a lo nih. Dana chun hi lal naupa hin thiem changna reng reng a nei nawh. Chu roreltu indik tak chun, ka naupa hi dan ang taka hrem ding a ni a, kar ni hnunga khai hlum ding a ni ti ka puong e. Chief Judge thuhril ang hin a ti ta a nih. Mihai chun chu lal chu invet an ti khawp el. A nuhmeihai khawm an hung a, lal tak i na, i naupa chu ngaidam la ni la an nawm. Danhai chu hnawl la an nawm, an hung ti bawr bawr a. Nisienlakhawm chu chu a thei nawh, dan ang taka rorel a ngai. Mi chunga dan ang takin ka rel a. A naupa chunga khawm dan ang taka ka rel nawn. Chuleiin chun ka rel nawna ding san a um nawh. Dan a bawsiet a, tuol a that a. Ei ram dan buin khai hlum ding a nih tiin a rel miau a. Chuleiin khai hlum ding a ni el ti chu lal dawn dan chu lo ni ta a. Chun khai hlum ni ding a hung tlung chun, hi lal naupa hi a ta dingin thaw dan ding a um ta naw a, suk ngaina um ta naw a. Jail sunga khan dan chu ṭha famkimin zawm sienla khawm, tukhawm that ta naw sienla khawm, a suk thei chuong ta nawh. Jail sunga a dan zawm ṭhatna khan ama sandam thei chuong ta nawh. Danin thiem naw an changtirna kha a chunga a tla ta reng renga khai hlum a ni tho tho ding a nih. A lungngai khawp el. Chutaka chun le lal a rorelpuitu a khawnbawlhai chun, "Aw Lalpa, i naupa hi ngaidam a ni dan ding kan hriet," an ti ta a. "A va ṭhawm de, iem a na? Hi ei ram dan hi a hnawk a nih. Danin khai hlum ding a ti tlat el a hnawk a nih. Dan hi de hawn dai ei tih. Dan hi de hawn vawng ei ta, i naupa hi ngaidam ei ta ni naw nawm," an hung ti ta a. Amiruokchu lal tak var tak chun, "Ka naupa mi pakhat ngaidam nuomna lei ringawtin ei ram inawpna dan, ei ram inawpna dan hi de hawn ta ringawt el inla, dan ṭhang loin iengtin am rorel ei ta? A hrat hrat a hui hui kha an hung lel el ding a ni nawm. A nuom nuomin mi hung that tang an ta. Rorelna dan a um ta naw si chun ei sawrkar khawm hi ni khat khawm him naw ning a tih," a hang ti ta a. "E, a ni ding a ni naw, kan lo ngaituo kim naw e," an ti nawk ta a. "Iengti kawng khawmin misuol pakhat ngaidam nuomna lei ringawta ram pum dan chu de hawn chi lo ni aw zawng nawh. Chuleiin thil suksuoltu chu a thi ding a nih," Ezekiel bung 18-a a hril ang khan. Amiruokchu a thi ni a hung tlung ding ta a. Lal tak chun a rawihai kuom le a nauhai kuoma chun, "Ei naupa Bawia hi ngaidam a ni thei dan ding lampui pakhat char a um a. A thi aia thi ding tu mani in hmu zo chun, a aia chu pa chu khai hlum ei ta, ama hi ngaidam ei tih. Nang Tawia nu, Tawia ai hin i thi el ding am a ni? Ieng leiin am thi ka ta, kei ka thaw suol khawm ni lo va," a ti vin ta hlar a. A rorelpuihai hlak kha a aia thi nuom tu khawm an um si naw a. Chuleiin chun danin a phut ang tak thina chu misuol chunga khan a tla el ding a nih. Amiruokchu a naupa kha lo khai hlum ta sienla, kha lal kha lal nunrawng angin mi'n an ngai ding a ni si a. Kha lal khan a naupa kha hmangai em em si a. Nisienlakhawm dan ang taka rorel a nuom bawk si. Dan ang taka rel chun sukhlum a ngai. Amiruokchu hmangai bawk si, sukhlum kha phal bawk si naw. Ngaidam ringawt ding ni sienla dan naw angin rorel, dan a bawsiet a ni bawk ding a ni si a. Thil pakhat char thaw thei a um ta, chu chu hi hi a nih. A thi ai kei thi lem ka tih. Ka naupa thi ai hi kei thi lem ka ta, chu naw chu lampui a um ta nawh, ti hi a nih. Chuongchun tan in kawtkhar chu an va hawng ta a. A naupa chu an va ko suok ta a. "Hung suok rawh," an ti a. A pa chu jail sunga chun a va lut ta a. "Tawia, i thil thaw hi a rapthlak taluo a. I dan bawsiet hi a rapthlak taluo a. Dan ang taka ro ei rel chun i thi ngei ngei ngai. I suok theina dingin danhai hnawl kan hang tum. Iengti kawng khawmin dan hi hnawl thei a ni naw a. Rorelna dan um loin ei sawrkar a ngir thei nawh. I aia thi ding mi dang kan zawng kan hmu zo bawk si nawh. Ka hmangai bawk si che a. Vawisunin nangin ka zakuo lo hang i ta. Keiin i zakuo lo hang ka ta. I aiin kei ka thi ding a nih. Tuta hnung chu hieng ang hi lo thaw ta ngai naw rawh. Vawisunin i suolna leiin kei ka thi a ngai ta a ni hi," a hang ti ta a. A naupa chu a ṭap ta zawi zawi a. "Ka pa, kei leiin nang i thi ding a ni maw? Pawi ka va ti de aw. Lal ropui tak, mihai ngaisang tak, suol nei si lo kha, keima suolna lei ringawtin maw ka pa vawisunin khai hlum i ni ding? Ei inhmu ta naw ding a ni si a aw. Ka pa, ka va hang ngai awm che aw. Mi ngaidam rawh, pawi ka va ti de aw. Thi kher lo hin, nang thi kher lo hin, keima mi ngaidam dan lampui hi um naw am a ni? A um ta nawh, lampui dang a um nawh." Zakuo an inhak thleng mawl mawl a, khai hlumna dar a hung inri ṭep ta, inhmaw takin a naupa chu an suoktir a. "Tawia, lo hang fe ta la, i nu kuoma, i pa'n i ta dingin ka hringna ka pek ti hi lo hang hril la. Ka lalṭhungpha ka aiin ro lo rel i ta. Tuta inthawk chun hieng ang hi lo thaw ta ngai naw rawh aw. I ta dinga ka tuorna hi hung theinghil naw rawh," tiin an cha ta a. Chun a pa chu ama aia chun an khai hlum ta a. A pa an khai hlum char le chun, hi tuolthat misuol kha mi fela puong a lo ni ta el a nih. Ieng leiin am a na mi fela puong a nih? A thi ai a pa a thi ta annawm, danin kha misuol kha a khai hlum thei ta nawh. Unau dittakhai, hi hi a nih lunginsietna leia sandam umzie chu. Nang le kei hi chatuon jail zaua ei intang a. Van rorelna court khin a mi convict ta a. thi el ding, bohmang el ding ei ni lai khan, a hun bi a hung kim a. Dan hnuoia umhai iengti kawng khawma sansuok thei ta nawhai kha, Pathienin a Naupa Isu Krista chu dan hnuoia hung piengin a hung tir suok ta. Ei ta dingin Isu Krista chu cross-ah a lo thi ta a. Chuleiin chau chu nang le kei misuol hi Pathien tieng panga mi fela puong ei lo ni ta. Hallelujah! Kha misuolpa Lal Naupa kha tu khawmin thiem naw an inchangtir thei ta nawh. A thi ai a pa a thi tak leiin, chuong ang char chu nang le kei hi tu khawmin thiem naw an mi inchangtir thei ta nawh. Thiem naw chang ka ṭi ta nawh, ka pa lung a awi ta. Hi cross thu hmu thiemtuhai chun hlain an lo phuok hlak. Chun a pa aia chun lalṭhungpha ro a lo rel thei ta a. A thi aia thi a pa leiin a hringna chu hla pekin a um a. A pa lalṭhungpha a lo hluo ta a. Ka pa ka thi aia thi leiin kei hi mi fela puong lalṭhungpha hluo thei ka lo ni ta. Lunginsietna sandam ka ni a, ka ta ding chun tuolthat hi a poi ta nawh, ka that nawk thei ta e, a ti thei dim? Ka thi ai ka pa thi ta, lunginsietna le sandam ka ni ta a, ka nuom nuom ka that a thieng ta, ka ta ding chun dan bawsiet khawm a poi ta nawh, a ti thei dim? Ti thei naw ni, a ngaina a um nawh. Chuong ang bawk chun Isu Krista ei ta dingin a thi ta cross-ah. Chuleiin chun sandam ei ni ta a, dan zawm a ngai ta nawh, ei ti thei dim? A thei nawh. Hi hi Setan inchuktirna a nih. Kha Lal Naupa khan a thi ai a pa thi hmel a hang thlir a, a rapthlak a ti taluo a. Ama lei chauha a pain a tuor a nih ti a hang hriet khan a lungril a kawi ta a. Nikhuo lo sawt hnung chun a pa thlana chun a va fe a, pa thlanhai chu a va kuo a. Ka pa, mi ngaidam rawh, tiin a pa iengkhawm hre thei ta naw kuoma chun a va ṭap hlak a. Thil suol thaw ding amanih, tuolthat ding amaniin a lungril a hmang ngam ta nawh. Thi chena ringum dingin a pa ta dinga hring dingin dan le thupek po pohai chu mihai nekin a zawm ṭha lem a nih. Chuong ang char chun vawizan hin Isu Krista chun ei thi ai a mi thi pek ta a, cross-a a mi tuor pek ta leiin a thlawna thiem inchangtir ei ni a, ei thilthaw pakhat khawm a ṭhang nawh. Ei chawlni ser lei a ni nawh. Ei vawksa fak naw lei a ni nawh. Ama ruot le lunginsietna lei chauin a mi sandam a nih a tih. Pathien chu inpakin um raw se. Awle, hi lal tak thina hin iem a na puong suok lo en ei ti aw. A naupa kha lo va hmangai de aw, a hmangaina inthuk zie kha lo lang maw. To ṭawkin thil thaw suol ve ṭhak loin a naupa thi ai hang thi el khan a naupa hmangai zie a lo hung inlang a, pahnina chun a naupa ni lei ringawta dan kha hnawl el lovin thina hiel kha a tuor ta lem a. Dan ang takin ro a rel a, a rel dik taluo ti hi a hung inlang a nih. A pathumna chun dan hi iengti kawng khawma hnawl chi a lo ni nawh. Dan kha hnawl thei ni sienla chu hnawl dei a ta. A naupa kha ngaidam el ding a na thi lovin. Nisienlakhawm dan kha lo hnawl ve sienla chu sawrkar kha vawi le khata a sie ding a na, thil ni thei a ni nawh a. Dan ṭhang lovin rorel thei a ni nawh. Chu chu a ni lei chun dan hi a lo va det de. Dan hi hnawl a ni nek chun misuol nun tlanna dingin pa a hung thi a ngai e ti kha hung tarlang an ta. Amen. A palina iem a hung tarlang? Misuol ni ve reng reng lo, misuol aia hang thi ngawt elna hin suol pawizie, dan bawsiet a pawizie a hung suklang ta a nih. A chieng am? Rom bung 5 chang 6-a, ei la hrat naw lai khan a hun tein Krista chu misuolhai ta dingin a thi ta si. Awle, Krista cross-a thina chun iem a tarlang ve ta? Calvary cross-a Pathien Naupa hliem thi hnung el misuolhai ta dinga tuor kha universe-in an hung thlir khan Pathien hmangaina inthuk zie hi Calvary-a hung inlang. Hallelujah! A pahnina chun Pathien hin a va hang rel dik de. Misuolhai kha Nuom sienla dan palzutin ngaidam thei tih. Nisienlakhawm, indikna Pathien a ni ding chun dan kha a hnawl thei nawh. Dan hi palzut amanih, hnawl amanih a ni nek chun, Pathien Naupa Isu Krista meu kha misuolhai ta dingin a thi lem el ding a nih. A pathumna chun, iengti kawng khawmin dan hi pei thei a lo ni naw a. Dan hi sukboral a ni nek chun le hnawl a ni nek chun, Pathien Naupa meu khawm dan hnuoia a thi lem ding a nih. A palina a chun, Pathien Naupa suol nei reng reng si lo, misuolhai sandam an ni theina dinga cross-a hliem thi hnung el zangphara hang thi ta ringawt el khan, dan bawsiet hi lo va poi de. A poi naw, Pharaoh in thi naw in ti, Pathien dan bawsiet hi thina a ni nawh, a lo ti a. Nisienlakhawm a lo va poi de, dan pakhat chau bawsietna leiin misuolhai ta dinga thi a lo ṭul hiel a nih. Suolin a va hang nghawng thui de aw. Suol hi lo va poi de aw. Pathien dan bawsiet hi a va poi de aw, ti hi cross chun hung puong suok ta, Pathien chu inpakin um raw se. A tawp taka chun cross-in iem a na hung puong suok chu pangana chun, Diabola khel hlip zie hi Calvary-a hung inlang a nih. Amen. Chuleiin chun to ṭawkin Calvary cross hmangin Setan hi zui tlak a lo ni nawh. Dan bawsietna lampui hi hraw tlak a lo ni nawh. Dan zawm a ngai ta nawh tia inchuktirna lampui hi iengti kawng khawmin pawm chi a lo ni nawh. Setan hi lo khel hlip em el ti hi Calvary hin a hung puong a nih. Amen. Hi cross-a Pathien Naupa thina lei chau naw chun van le khawvel an inrem thei ta nawh. Mihriemhai le Pathien an inrem thei ta nawh. Nisienlakhawm Krista thina hin a min remtir ta, ama chu ei inremna a lo ni ta. Hallelujah. Chuleiin chun vawisunin hi Pathien hmangaina ropui taluo hi hlain vobikin hung sak a ta. Kei misuol damna ding a lo nih. Hla hung sak lai tak hin, kei misuol damna ding a nih tia misuol ni vea in ngai chun, ei damna dinga Krista thina thu hla puong lai hin, Pathien chawimawina dingin ei ṭhungna hmuna inthokin ei lo ngir pei ding a nih, lo ngaithla ngei ei tih. Lalpa Isu mi hmangaina, inthuk le sang zie ka dawn changin, thu le hlain ka puong seng naw, lungril mitthli a min sil hlak, hmangaina tawpkhawk ngei a lo nih. Hmangaina a khawm aw a tawpkhawk ngei, a mawina po po sawr khangin, a ropuina khawm a min hlan. Hieng lawma hmangaina mak le ropui, ka theina po poin puong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka tih. Ropuina po po neitu le, hnuoi le van thil iengkim siemtu kha, saruok ngawta hung insingin, saruok elin fam a chang ta, kei misuol damna ding a lo nih. Hmangaina a khawm aw a tawpkhawk ngei, a mawina po po sawr khangin, a ropuina khawm a min hlan. Hieng lawma hmangaina mak le ropui, ka theina po poin puong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka tih. Pathien nina nei zing sien khawm, mihriemhai anga hung insingin, sawr kangin, a ropuina khawm a mi hlan. Hieng lawma hmangaina mak le ropui hi, ka theina po po inpuong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka tih. Damnawhai khawm sukdamtu le, mithihai chen khawm keithotu kha. Mani insukdam nuom lovin, thi chenin cross a lo chel ta, kei mi suol damna ding a lo nih. Hmangaina a khawm aw a tawp khawp ngei. A mawina po po sawr kangin, a ropuina khawm a mi hlan. Hieng lawma hmangaina mak le ropui hi, ka theina po po inpuong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka tih. Hliempuitu ra an rum lai khawm, a hmelmahai ta dingin a ṭawngṭai. Aw Pa, anni hi ngaidam ro, an thilthaw an hriet naw tiin, hmangaina a khawm a tawp khawp ngei. Hmangaina a khawm aw a tawp khawp ngei. A mawina po po sawr kangin, a ropuina khawm a mi hlan. Hieng lawma hmangaina mak le ropui hi, ka theina po po inpuong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka tih.